وعلى آله بيت الكرام وصحبه والقربى والتابعين والشر الصالحين وبمشايخنا ومعلمينا وبأرواحنا وجميع آبائنا وأمهاتنا وجدينا وجداتنا وأموات المسلمين والمسلمات وأحيائهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wal mana? وإن نسي مختلفتين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وإن نسي مختلفتين ولا يعلم عينهما صلى كل صلاة من الخمس بتيمم. Seandainya seseorang itu ada kelupaan di dalam sembahyang, lupanya tu dua jenis sembahyang fardu yang berbeda. Nah, anggap zuhur lawan asar. Tapi inya kada tahu apakah zuhur atau asar. Intinya kada zuhur lawan zuhur kaitu. Atau asar lawan asar kada sejenis, beda. Malam lawan siang jadi aku tertinggal, cuman kada tahu malam tu magrib apa isya. Siangnya kada tahu zuhur apa asar. Nang nyata dua waktu nang berbeda, inya tertinggal sembahyang. Nah, lalu inya itu handak sembahyang lah. Handak sembahyang mengqadha nih kisahnya. صلى كل صلاة, maka hendaklah sembahyang setiap sembahyang من الخمس daripada lima. بتيمم, dengan satu kali tayamum. Ya. Maka dua waktu ja. Dua waktu. Kalau satu waktu aja jelas kalau semalam. Satu kali tayamum nih dua waktu tarus lah. وإن شاء تيمم مرتين, seandainya nya menghendaki ia bertayamum dua kali karena dua waktu nang tertinggal. وصلى بالأول, sembahyang dengan tayamum nang pertama, أربعا ولاء, ampat waktu yang berturut-turut. Maksudnya ai subuh, zuhur, asar, magrib berurutan ampat waktu mulai subuh, zuhur, asar, magrib. وبالثاني أي بالتيمم الثاني, dan sembahyang dengan tayamum yang kedua, أربعا, ampat pulang. ليس منها التي بدأ بها. Nang ampat itu tidak terbuat, tidak termasuk dari nang ampat tadi. Ampat nang kedua ini sembahyang nang awal di ampat nang pertama. Apa tadi? Subuh. Tinggal subuhnya. Maksudnya ai zuhur, asar, magrib, isya. Nah, dengan melakukan dua metode cara nang kaya ini, فيخرج عما عليه, maka ia keluar dari kewajiban عليه atas inya itu seseorang. لأنه, karena seseorang tadi, لا يخلو أن تكون المنسيتان, tidak sunyi bahwa dua salat yang dilupakannya itu subuh dan isya, atau salah satu dari keduanya, subuh dan isya, serta salah satu dari nang tiga, zuhur, asar, magrib. Tabuat keduanya. Kalau kami hitung. Nih orang nih lupa dua sembahyang, cuman inya kada tahu sembahyangnya itu sembahyang apa. Nang inya kelupaan tuh. Lalu inya hendak mengerjakan sembahyang, nah, mengqadha bahasa kita. Tapi menggunakan tayamum, nah cukup bertayamum tuh satu kali. Dengan mengerjakan satu kali tayamum itu subuh, zuhur, asar, magrib. Nah, kenapa boleh satu tayamum? Maka satu kali tayamum itu hanya kawa digunakan untuk satu kali fardu. Sementara di sini dua. Nah, karena inya kada tahu ainnya. Lah, kada tahu ain fardunya tuh nang mana. Nah. Tapi wa in syaa, amunnya handak batayamum dua kali. Dengan mengerjakan satu kali tayamum subuh, juhur, asar, magrib. Tayamum nang kedua tinggal subuhnya, langsung aja mulai juhur, juhur, asar, magrib, isya. Nah, jadi itu ampat waktu tuh, dan ampat waktu, dalapan waktu. Nah, itu termasuk dua waktu nang inya tinggalkan tadi, tagawi sudah, Mat ai. Coba kita hitunglah, kita apa, kita masukakan. Anggap nang ketinggalannya seseorang itu subuh lawan isya. Ternyata nih, realnya, wakenya, ya, nafsul amarnya yaitu tertinggal subuh lawan isya. Coba dengan mengerjakan dua kali metode tadi, subuh, juhur, asar, magrib, lawan juhur, asar, magrib, isya. Subuh lawan isya tabuat kada dalam delapan waktu tu? Tabuat. Nah, au ihdahuma, atau salah satu daripada subuh lawan isya, anggap subuh bersama salah satu dari tiga, juhur, asar, magrib. Tabuat kada juhur, asar, magrib? Nah, tabuat keduanya. Lah, nah, kaya apa Imam Nawawi lah mahitungakan nang kaya ngitu. Nyamannya kita ngini. Nah. Au yakuna minas salas, atau keduanya itu mansiyatani, bahkan dari tiga waktu juhur, asar, lawan magrib. Tabuat kada dua kali tayamum tadi? Dua kali jua kada. Anggap juhur dua kali tertinggal, nang juhur lawan asar. Manggawi juhurnya berapa kali di situ? Dua kali tayamum, dua kali. Asar lawan juhur, nah, ya kalo. Magrib lawan juhur, nah, kaya itu. Jadi kada perlu ke 10-nya, Mat ai. Nah, ke 10-nya. Dengan delapan, tapi amun ke 10-nya bagus aja pang jua lah. Bagus aja pang. Cuman menampakkan kebodohan banar. Nang kada disuruh digawi. Habis. Wa ala kullin. Nah, atas seluruhnya, shalla, seseorang tadi telah sembahyang, kullan, barataan, minhuma, dari dua nang inya tertinggal, bitayammumin, dengan satu kali tayamum. Lah. Nah. Tapi wasani huwa al-mustahsan indal ashab, yaitu nang pendapat kedua nang madahakan dua kali tayamum tadi, itu pendapat yang dianggap baik menurut ashab itulah, itu Imam Nawawi di situlah. Nah, menurut Imam Nawawi di situ. Yang ada Nawawi berpendapat dasar dua kali sidin lah, dua kali tayamum, karena memandang dua kali fardu yang tertinggal walaupun berbeda fardunya tadi. Nah, jadi kam kawa ambil paham di sinilah, bahwa apabila satu jenis sembahyangnya itu kan satu kali fardu. Umpama orang sembahyang Jumat dengan tayamum, Mat ai. Ternyata Jumatnya itu kada sah lantaran imamnya batal, atau imamnya, khatibnya batal, atau kaya apa, kaya itulah, kada sah, pinta. Ada najis mama di awak tuh, kada sah lah sembahyangnya. Nah, lalu inya wajib mengulang sembahyang zuhur. Itu kada perlu dua kali tayamum. Cukup inya tayamum nang untuk bakas Jumat tadi. Nah, dikerjakannya kembali zuhur. Karena Jumat itu tidak terhitung kewajiban. Ya kalo? Tidak terhitung kewajiban. Bes. Imam Zakaria Ansari kaya itulah madahi. Wa qauluhu ila an itu misal-misal aja pang, la syartun, kada perlu syarat. Jadi paling paribasa kan handak menggawi subuh, asar, juhur, magrib, kada apa-apa ibu paling. Nah, perumpamaan aja gitu. Supaya memudahkan. Kaya ikam jua mengqadha diupah urang. Mengqadha jar. Berapa? 10 hari. 10 hari, berarti berapa? 50 waktu. Nah, itu bang apa kada balirit ikam supaya apa? Supaya nyaman. Wah, lapah Pak Yai mengqadha ini ya kalo. Sawaktu 5.000, 50 waktu berapa? 250.000. Wah, tapandang 250-nya. Asa menggawi ai. Tapi tapandang gawiannya lucut ih. Aku imai apabila disuruh urang mengqadha kaya itu, aku bagi-bagi. Nah, kada aku mau sorangan pang. Sanggup jua. Nah, bagi-bagi. Ikam berapa ya, ikam 10 sekian gitu, bagi-bagi urangnya. Semalam ada kalo. Pak umpat lah. Ini Martapura baik lah. Tapi dapat jua lah. Ayo nang di HP lah. Handak ulah saurangan ini kadal fawaid belum lagi. Berapa tahun? 70 kah? Oh, nyamannya. Habis. Au nasiya muttafiqatain, atau seseorang itu lupa dua salat yang bersamaan. Intinya sama dua waktu nang tertinggal. Juhur lawan juhur rinto. Tapi inya kada tahu ainnya juhur kah waktu itu asar kah. Sama jadinya. Nah, min salawati yaumain, daripada sembahyang 2 hari. Nah, kayapa hukumnya itu? Shallal khamsa marratain, cukup inya sembahyang lima waktu dua kali. Jadi 10 waktu. Karena muttafiqain di sini. Nah, amun kita mengambil metode yang pertama delapan waktu tadi, Mat ai, kita bisa ada tinggal. Coba anggap subuh, juhur, kada beban tulis pang lah. Subuh, juhur, asar, maghrib. Nang tayamum kedua, juhur, asar, maghrib, isya. Ini ada nang sama, nang sama sembahyangnya kita tinggalkan. Ngapa dalam dua kali sembahyang, dua kali tayamum tu nang sekali aja? Subuh lawan isya. Nah, musiah ikam isyanya nang tertinggal harus satu kali aja takada. Atau subuhnya nang tertinggal, atau berarti satu kali subuh takada. Tapi kalaunya berbeda, nah itu dapat dipastikan delapan itu rampung sudah. Nah, tapi kalaunya sama sembahyangnya, nah ini harus 10 waktu. Masalahnya kada tahu kita. Amun tahu, himai, juhur lawan juhur jelas, kada perlu lagi kam manggawi ke 10 waktunya. Dua kali gin. Sisa delapan simpani. Bisa mangkada nang kaina-kainanya. Nah. Bes. Shallal khamsa marratain, sembahyanglah lima waktu itu, bitayammumain, bitayammumain, dengan dua kali tayammum. Jadi kayapa itu caranya? Lima waktu untuk satu hari itu satu kali tayammum. Untuk qadaan nang hari kedua satu kali tayammum lima waktu. Maka lima fardu, iya. Bujur sembahyangnya tu sembahyang fardu, tapi nang fardu muayyannya atas seseorang tu hanya satu waktu. Dalam satu hari, 2 hari, dua waktu. Wala yatayammamu li fardin qabla dukhuli fi'lih. Nyatakan. Dan kada boleh bertayammum untuk salat fardu. Lah, untuk salat fardu qabla dukhuli waqti fi'lihi, sebeluman masuk waktunya. Jangan qabla, ya ada istilah qabla fi'lihi, jar. Nyata aja bertayamum itu sebelum manggawi ibadahnya, kayapa? Masa dalam sembahyang kita bertayamum? Maksudnya qabla dukhuli waqti. Nih, zuhur masuk baru kita handak sembahyang zuhur baru tayamum. Nah, jangan belum waktu zuhur kada boleh bertayamum. Jadi masukakan waktu dulu. Li'anna tayammuma, karena tayamum itu namanya taharatun darurah. Taharah, pensucian darurat. Karena kada kawa menggunakan media air, nah lalu inya menggunakan tayamum. Lalu kaidahnya wala darurata qablal waqti, kada dinamakan darurat kalau sebeluman masuk waktu. Kada darurat, Pak, ya. Cak aja. Maulah sebeluman masuk waktu darurat, kadada. Jadi ad-daruratu, innamad daruratu fi waqtid darurah. Nah, itu. Hanya saja darurat itu terjadi di saat waktu darurat. Jadi kadada sebeluman darurat itu, darurat masa depan, kadada. Pahami? Nah, kaidah di sini. Nah, lalu di sini, Pak Yai, makanya kada kawa. Urang kalaparan boleh dibolehkan bagi inya, dihalalkan bagi inya makan babi. Ya lah, kalau kada ada makanan yang lain, hanya babi halal bagi inya memakan nang najis tadi. Halal baginya makan babi. Tapi di saatnya kelaparan, mun kada makan mati. Tuh kan rasukannya tuh kada boleh kalanya beberakat. Sekedar habis daruratnya, tahan inya kada mati, kada meninggal dunia, stop inya wajib saat itu. Makanya ad-daruratu tuqaddaru biqadariha. Darurat itu dibatasi dengan sekedar itu darurat. Apabila ampih darurat, stop. Kada boleh lagi makan, kembali haramnya. Malu kada boleh bebarakat. Kada boleh bebarakat. Gasan kaina jar. Kalau pinaku kelaparan pulang kada kawa. Lah. Nah, kada halal, tapi wayah kelaparan kada apa-apa ai. Nah, jadi kada boleh darurat itu sebeluman masuk waktu. Umpama aku jar 5 menit lagi kehausan aku nini jarnya. Minum saat itu inya matai, minum khamar. Kada darurat, kada boleh. Belum masuk waktu haus. Nah, belum masuk waktu haus lah. Jadi darurat itu di masa darurat jua lah. Nah, sama di dalam sembahyang itu kan, inya kewajiban sembahyang itu zuhur anggap jam 12 lewat 5, ya kan? Inya tuh kalau orang nang bertayamum, matai, di jam 12 tuh inya kada boleh bertayamum. Nah, ini kalau alasannya orang itu dasar kadada air lah, kalau kada kawa menggunakan air lantaran luka atau apa, sama emang jua itulah. Nah, jadi jam 12 lewat 5 zuhur. Jam 12 kada bolehnya bertayamum. Karena tayamum taharah darurah, darurah kada boleh sebelum masuk waktu. Kenapa kada bolehnya tuh, Pak? Karena sebeluman wajib sembahyang zuhur jam 12 lewat 5. Inya berada di jam 12, itu ada 5 menit lagi. Kalu-kalu di situ ada banyu. Kalu-kalu inya sakit, ada sembuh. Masa batayamum badahulu? Nah, mendahului pada Allah Ta'ala tuh. Nah, di situlah. Nah, di situ. Jadi kada boleh. Tara darurah inilah. Atau ini kasusnya lagi bukan hanya tayamum, taharah darurah inilah, sama nang kaya orang nang sembahyang, jangan pandang tayamum, tayamum itu apa, bentuk lah, bentuk atau wasilahnya. Tapi pada poinnya, tayamum itu apa baik? Niatnya apa? Istibahatis shalah, ya kan? Sekedar membolehkan sembahyang. Mun merangkatkan hadas kada sudah, membolehkan sembahyang. Itu kalau poinnya. Nah, nang membolehkan sembahyang itu salah satunya tayamum. Salah satunya apa lagi? Orang daimul hadas, ya kan? Daimul hadas, salisul baul. Kamihnya kada mau berhenti walaupun sekedar barang 5 menit, keluar tarus salisul baul. Salisul rih, sakit dikawani ini, cium kantut tarus ya. Salisul mazi, keluar mazi tarus. Salisul wadi, keluar wadi tarus. Nah, apa lagi? Salisul hop ada ya. Itu beperan orangnya. Nah, apalagi bebinian nang mustahadah. Nah, inya tuh stop sudah haid, stop dan nifas, tapi darah masih keluar. Itu mustahadah. Nah, inya itu kalau inya berudu li raf'il hadas, hadasnya kada terangkat, ya kan? Karena najisnya keluar tarus. Nah, najisnya keluar tarus. Nah, maka saat inya berwudu niatnya kada kawa raf'i, cukup membuang, mengangkatkan hadas kada kawa karena hadasnya kada terangkat, masih stop, masih stop. Kan syarat daripada raf'il hadas itu ba'da inqita'ihi al hadas. Setelah putusnya orang nang bersuci tadi daripada hadas. Putus daripada hadas, imbah bekamih, stop, walaupun kada bebasuh lagi, Pak Yai. Nah, imbah haid, putus haidnya. Imbah nifas putus, baru iyahnya kawa raf'ul hadas. Amun kada inqita, kada putus hadasnya, seperti inya mustahadah keluar tarus darahnya. Atawa apa lagi? Orang nang salisul rih, bakantut tarus, salisul baul, inya itu kada tiis bakamih. Nah, kada tiis bakamih. Nah, sehingga inya itu kadada inqita, kadada stop. Nah, apabila kada stop, kawalah raf'il hadas? Kada kawa. Berarti inya cukup istibahatis shalah. Nah, orang istibahatis shalah sama lawan tayamum istibahatis shalah. Taharah daruri kada? Taharah daruri wudunya tadi, istibahatis shalah, atau tayamumnya orang nang tadi taharah daruri. Nah, apabila taharah daruri, la darurah qablal waqti. Syaratnya pun harus masuk waktu. Orang salisul baul tadi, Urang mustahadah tadi. Nah, kayak itu, Pak, ya, cara merangkainya, Pak. Nah, ada kita dapat hukum, sudah aja. Itu bila urang selisih baul kada boleh kecuali masuk waktu. Ngapa maksudnya? Rangkaiannya, kaitannya lawan ini nah. Nah, umat. Oh, kipas kah? Buka HP saya. Kalau handak masuk jin. Handak belajar inya. Pelajari jin sini. Pelajari. Manusia ya ada nang bahurung, apalagi jin. Aduh, muyaki aku aja jin gini. Tapi kalau masalah ilmu tauhid, ketuju jin. Nah, paham lah, tarah daruri tah. Nah, kemudian masalah salisil baul. Perhatikan, lawan urang nang kada tiis bakamih. Salis itu beser, salis maan. Ya kan? Beser, maan. Maan tuh hingus artinya. Salis maan. Urang nang beser, meler tarus. Salis tuh meler baul kamihnya. Jadi besernya tadi, melernya itu kada baampihan, kada ada stop, kada inqita. Bahkan kada ada inqitanya itu, pai stopnya itu, jedanya sekedar waktu babasuh bakamih, bersuci, baudu, anggap 3 menit lainnya, sembahyang 7 menit, 10 menit. Nah, baik, basilih pakaian, anggap 2 menit, bapakai sembahyang, berarti 5 menit, sembahyang 5 menit, 10 menit. Kadada waktu 10 menit nang jeda jangan keluar kencing kamih tadi. Nah, maka itu dihukumkan orang tuh salisil baul. Boleh inya dengan apa tadi? Wudunya li istibahati shalah. Kayak apa caranya? Imbah inya bakamih atau beberesih kada bakamih, titik, tik, tik, tik tarus kan? Halat semenit, 2 menit, 3 menit atau 7 menit, titik, titik. Nah, itu dibersihkan dulu bendanya itu. Nah, kemudian dibungkus lawan kapas, dibundut lawan plastik. Nah, atau lawan kondom lah, dibungkus. Supaya apa? Supaya bi alla tata'adda an mahalliha, supaya jangan bergeser najis tadi daripada tempat najis tadi. Kalau kita ka salawar, apalagi kita ka salawar kawan. Ka salawar kawan. Nah, jadi dibungkus, dibungkus. Nah, jadi sembahyang, sembahyang inya itu niatnya itu istibah, membolehkan sembahyang, boleh sembahyang, Pak, ya. Kada perlu mengqadha, sah aja sudah itu bagi inya. Nah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sembahyang ai. Nah, jadi kena imbah ngitu tuh, imbah beresih tadi, hanyar inya baudu. Kalau istibahati shalah, nah, imbah istibahati shalah, jangan lagi inya bagana-gana. Langsung aja main sembahyang, kada boleh ngopi-ngopi lagi. Nah, kada boleh ngopi lagi karena inya itu kena melampau batas malah. Kan seorang ini najis keluar tarus, dibolehkan untuk sembahyang. Kenapa diganaakan dalam keadaan keluar tuh membanyakakan? Kan ta'addi lah. Nah, ar-rukhas la tata'adda an mawadhi'iha. Rukhsah itu kada kawa melampau dari tempatnya, diberi hati handak jantung, jangan ditawar lagi. Sudah diberi kemudahan, jangan ditawar lagi. Nah, beda lawan orang nang kada tiis bakamih, Mat ai. Orang kada tiis bakamih itu bakas imbah bakamih, bakamih kada tiis, dibawanya basalawar langsung atau dibungkusnya, tok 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 dibungkusnya, bawanya sembahyang, kada bulih. Tabawa najis. Nah, inya kawa haja seandainya inya ngitu bagana istibra, stop kamihnya tadi, fayajib wal istibra, wajibnya istibra. Kan? Wajib istibra. Nah, istibra itu kan alam tergantung uruf ya lah, atau tergantung adat masing-masing. Ada nang berlari empat, berjalan 40 langkah, imai. Ada nang berabah dahulu. Ada nang kaya ayam ada jua. Nang batis kalintuhut sebelah kiri kanan, turun naik kaya sit up dintu. Nah, ada jua. Jadi kada usah dituduh ikam kaya ini, kaya ini, kada usah. Tergantung inya nang kaya apa asa tiis. Ada nang bedehem nya. Nah, ada nang dipicik ari-arinya, ada jua. Ada nang tertawa, ada jua tertawa. Masing lah. Wajib istibra. Nah, setelah inya jeda, kamihnya kada titik lagi, basuh, baru baudu, kada istibah, raf'il hadas lah. Nah, itu urang banyak salisil baul nih. Tapi mun kakawanan dulu di pondok kada ada nang salisil baulnya, kada tiis bakamih aja. Tapi dibungkusnya ikam. Cuma nang parahnya gugur di majelis beguruan. Tasipak aku ikam. Ih, Joko. Plastik di dalamnya itu pakai tisu, bebungkus lawan gelang getah. Getah gelang karet tuh. Eh, Joko, ini ampun siapa gugur? Aku tahu urang pondokan betiga main kayak itu bisa. Asing-asing dulu tunduk, jalan mendusur keluar. Supan makwe. Supan makwe. Sampai di pondok, ayo Joko, ampun siapa gugur tadi di rumah baba, Joko, di rumah guru. Kada mau mengakunya, kada mau mengakunya ikam. Ungkap Joko masing-masing. Mau ungkap aja masing-masing. Eh, ampunku. Kenapa, Jo? Saat gugur gitu maka bakarit. Anu ja, waktu menjerit gitu, waktu karas ja, waktu ganal. Itu bahalus gugur. Mun bejaya tiga. Nah. Macam-macam ngempundukan nih. Saking was-wasnya kawan tu kelas berat Ramli ada tiis bakamih lah. Ada tiis bakamih. Najisnya di plafon. Di plafon ini disikat, sorangan menyikat 3 hari membersih plafonnya. Saking was-wasnya, ya Allah, kalapahan ya, kalapahan, lapah kala, lapah, begana ai. Itu asa dia pulang, asa, asa tuh bang, asa, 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 asa. Pas kalapahan nih kamu lain, aku teburungan ke situ lih, orang ini bisa katok kayak gitu, bisa katok. Salaman, hah, jangan, asa, asa dia. Asa, asa apa? Kujapai bahunya sini nah, kujapai bahunya sini. Nah, jawabannya kan bepaluhan lah. Ah, ini kam najis besok. Ihtisal. Ihtisal. Apa ya ihtisal, ihtisal. Ihtisal itu terhubung. Mau mulai bawah ke atas. Tapi ku jawab, Allah Akbar ya aku sembahyang. Aku kada tahu. Besa, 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 besa aja. Kada ya aku besa. Aku kada tahu lah aja. Iya aku udah baik sah sudah. Pelapun digisik ya Allah. Rumah tu puga, puga rumah tu aku ingat tahun 2004 membangun rumah tu. Wah ini jebuk, jebuk rumahnya. Pelapunnya habis jebukan, pelapun taweng-taweng. Gisiknya terus. Melihat kawitan menyiang, aput maambil ke parang. Yang iwak di mai. Ulun haja mai. Oh, bakti pang lawan kawitan. Asal ada beresihnya. Was-was lah. Joko bakti kok kawitan, bakti nang apang jadinya. Bentuk kawitan, bakti nang apang jadinya. Asal ada beresih, asa, asa, aku aja ya. Ah, ditambahi, Joko ditambahi. Rami pang. Jadi sembahyang di pondok kok, yang isya. Waktu itu imam di masjid lah, ya ada sesuatu hal yang mewajibkan mufarakah. Mufarakah. Jadi kan pondokan yang Allah Akbar. Aku surah sudah imai, Alam Nasrah sudah. Nah, Alam Nasrah sudah. Ada di belakang nih nih. Oh, Allah. Melihat ya kok. Kan lampu kayak itu nah, hadap kiblat ke sana. Jadi bayang lah, ada bayangnya. Nah, ada bayang-bayangnya nih. Aja bakal cabak belit ya kok. Jadi masuk kawan nang saikong ini kam. Masuk nang saikong nih kawan datang di masjid. Ngini aja sembahyang isya, sembahyang kipayah aja. Ya tahu ada tertawa kok ini. Ini sembahyang isya, sembahyang kipayah aja. Abak-abak aja. Macam-macam. Nah, ikam waktu pondok dulu. Jadi abla orang nang pernah memondok ada aja lucu-lucu aja kayak itu nang percaya bisa aja kada kaku. Ya lah, bes. Nah jadi intinya orang nang taharah daruri itu syaratnya harus masuk waktu. Sama ada orang nang mustahadah, orang salisul baul, kayak itulah. Nah, intinya taharah daruri di situ poinnya lah. Wa yadkhulu fi waqtil fi'li ma tujma'u fihi as-saniyah min waqtil ula. Nah, kayapa, Pak e? Dalam menghitung masuknya waktu mengerjakan orang sembahyang menjamak. Ya kan? Jamak takdim nih. Kalau jamak takhir kan jelas. Jamak takdim menggawi asar di waktu zuhur. Kan menggunakan tayamum salat asarnya di waktu zuhur kan salat waktunya belum masuk. Ya kan? Di sini wa yadkhulu masuk jar sidin. Fi waqtil fi'li menggawi pekerjaan ma tujma'u fih salat yang digabungkan fihi pada itu ma as-saniyah waktu nang kedua. daripada waktu pertama. Nah, waktu kedua masuk bae. Padahal jelas-jelas realnya nafsul amarnya masuk asar. Ada. Nah, ini ngarannya apa? Hukman, gitu kan? Hukman. Dabit kam situ. Secara hukum. Nah, masuk. Hukum masuk. Di mana masuknya? Hukumnya bil mutabaah. Ya kan? Lantaran asar tadi dijamak, digabungkan, diikutkan lawan zuhur. Zuhur masuk. Nah, kayak itu asar pun juga masuk. Nah, makanya tabe itu. Kan tabe. Hukum, secara hukum masuk, secara waktu belum masuk, Pak, ya. Tapi hukum, ya. Sama orang nang kelupaan sembahyang. Ya kalo? Sesuatu kelupaan sembahyang itu kada dianggap lah, walaupun secara kelupaan atau syak, ragu-ragu. Ragu-ragu nih sembahyang nih tiga kah ampat kah, tiga kah ampat kah. Menambahnya kan serakaat jadi lima. Buka CCTV, ai dasar lima lah sekalinya jarnya. Nah, salah sembahyangnya orang nang menambah. Ada salah. Nah, tapi itu dalam keadaan ragu menambahnya. Lalu fasaral masykuku anhu kal ma'dumi hukman. Orang benda nang diraguakan, perkara masykuk anhu yang diragukan itu kal ma'dum, seperti dianggap kadada secara hukum. Jadi hukumnya ampat aja, Pak, ya. Kan walaupun pekerjaannya limanya nih hukum tuh menentukan lah. Nah, kalau itu. Bes. Wa kadza khilafiyah. An-naflul muakkad, sembahyang sunat yang bawaktu. Itu kada boleh ia bertayamum lebih dulu sebeluman masuk naflul mutlak, naflul muakkad tadi, betul. Nah, seperti apa? Karrawatib ma'al faraid. Seperti sembahyang rawatib masuk waktunya bersama sembahyang fardu. Nah, wa salatul aid, sembahyang hari raya, kada boleh ikam hari ini betayamum lebih dulu, isuk raya, kada boleh. Nah, atau malam betayamum, kada boleh jua. Cuman tabila waktu masuknya itu, adakah di sini? Ada lah. Nah, jadi masuk waktu salat Id itu wala yatayammamu lahu qabla waqtih. Kada boleh bertayamum sebelum masuk waktunya. Nah, tabila waktu salat Id, wa yahsulu, mulai apa? Mandi. Nah, mandi subuh di situlah. Mandi subuh itu. Mandi subuh kali, mandi subuh, mandi ngapa? Mandi handak salat Id tuh nah. Mandi handak salat Id tuh. Jam berapa? Jam 7, ya kan? Aduh, sama dong jam 9, Pak, ya. Jadilah, kalau aku tuh di langgar rata-rata jam 7. Udah, paling landung setengah 8. Tapi aku dulu jam 7 mulai sini, setengah 8 sudah aku kerja lagi. Masuk sudah itu. Cuman kenapa di tempat-tempat nang luas tuh anak jam 9? Cilingan kada tuntung lagi nih. Bes. Lagi wa fil asahi. Nah, pendapat nang paling sahih bahwa naflul muakkad, sembahyang sunat yang bawaktu, itu syaratnya orang nang handak bertayamum kecuali setelah masuk waktu jua. Hanyar boleh inya bertayamum. Wasani, pendapat nang kedua, berarti khilaful asah sahih. Kalau ikam amalkan boleh lah. Napa? Yajuzu dzalika, boleh demikian itu tayamum qabla dukhulil waqti. Kenapa? Tausi'atan fin nafli, karena diberikan kelonggaran dalam sembahyang sunat. Wa salatul janazati kan nafli, sembahyang jenazah hukumnya sama sembahyang sunat. Sama. Yang jenazah itu sekalipun kan fardu ain, tapi ainnya arid, mendatang semalam. Nah, fardu ain, bisa fardu ain kan jenazah tuh. Ketika kadadaan lagi, amun seorang hanang ada, fardu ain. Jadi kalau ada orang banyak selain seorang, maka hukumnya fardu kifayah. Nah, maka dihukumkan kan nafli, seperti sunat. Apa semalam mujazabahnya? Nah, ingat, baik. Fardu kifayah seperti sunat, mujazabahnya apa? Illatnya. Hah? Yajuzu tar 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 tar. Yajuzu apa? Hah? Yajuzu tar Kada mutalaah nih. Yajuzu tarkuhu, ya kan? Boleh ditinggalkan lah. Kan? Sudah semalam di sini lah. Di sini kah? Di majmuk kah? Di sini jua lah. Boleh ditinggalkan. Wes. Wa yadkhulu waqtuha, dan masuk waktunya itu jenazah, bi inqidha'il ghusli. Kayapa handak betayamum kalau sembahyang jenazah? Nah, dengan selesai dimandikan, kan syarat penyembahyangan itu setelah dimandikan. Wa sayati fi awakhiril janaiz, selagi akan datang di akhir-akhir jenazah. Nah, karahatuha qabla takfin, makruhnya ada kena di akhir bab jenazah lah. Makruhnya, makruh apa itu sembahyang qabla takfin, sebelum dikafankan. Makruh. Badimandikan, langsung aja betukup aja sembahyangi. Makruh. Wa yukrahu tayammumu laha qablahu aidan, dan dimakruhkan bertayamum laha bagi itu siapa? Jenazah. Ya kalo? Qablahu, salah. Lahu tu salah lah, qablahu qabla takfin. Intah. Makruh bertayamum bagi sembahyang tadi sebelum mandi kafan jua. Kal ula, nyaman lah. Kama yu'khadhu min syarhil Muhadzab, sebagaimana dikutip dari dalam kitab Syarah Muhadzab. Wassalatul mandzurah. Nah, sembahyang nazar. Kayapa sembahyang nazar nih? Fi waqtin muayyan, pada waktu yang tertentu. Aku ja banazar sembahyang apa, datang musafir kena aku jadinya, sampai ke rumah aku banazar ja aku sembahyang nazar. Nah, jadi sembahyang ya di situ. Waktu muayyan, nah itu hukumnya kal fardi al asli, maka hukumnya seperti fardi asli. Di mana? Pada sama-sama wajib. Memang wajibnya aridi mate, ya kan? Aridi sebab ada nazar. Tapi di situ memandang muayyannya teh, ada waktu nang khusus lah. Wa naflul mutlaq yatayammamu lahu, dan sembahyang sunat mutlak boleh bertayamum bagi orang itu kulla waqtin aradah, kapan pun ia hendak sembahyang sunat, kapan pun ia hendak bertayamum, silakan hendak bertayamum, kan ada waktu lah itu. Nah, kayapa qabla dukhulil waqti, sembahyang sunat mutlak tu kada ada masuk waktunya mate. Sama salat hajat itu sunat mutlak. Biar ikam siang hari, kan pernah tu kan Haji Udin kan sembahyang hajat. Guru Bakhit ya lah. Siang hari jam 10. Boleh, boleh, karena itu sunat mutlak lah. Asal jangan menggawi di waktu nang karahah aja lah, karena tahrim tu. Kada boleh lah. Illa waqtal karahah. Nah, ya lah, kecuali sembahyang mutlak itu kada boleh dikerjakan pada sembahyang waktu nang makruh, makruh tahrim lima waktu. Jam 6 pagi, jam 6 sore, dua nih. Pagi dan sore. Imbah sembahyang subuh, istiwa lawan imbah sembahyang asar. Nah, itu baginya. Istiwa tu jam 12 tes illa yaumal Jumat, kecuali hari Jumat. Nah, itu sembahyang sunat mutlak. Tapi kalau sembahyang sunat nang ada sabab mutaqaddim, nah, sabab mutaqaddim, sabab nang terdahulu kaya ini yang sunat nih, ini yang wajib, kada apa-apa ai. Mengqadha aja boleh kah? Kada apa-apa ai. Lah, jadi masalah kamu mengqadha. Apa lagi? Atau sabab mutaqarin, sabab nang berbarengan, kada apa-apa. Kayapa sabab mutaqarin enggak? Gerhana, ya kan? Mutaqarin lah. Nah, yang gerhana kada apa-apa. Sabab mutaqaddim, sabab nang terdahulu, artinya sababnya terdahulu digawi baru sembahyang. Sunat wudu. Kan gara-gara baudu, setelah baudu, terdahulu baudunya. Ada kesunahan mengiringi di belakangnya sembahyang. Apalagi tahiyatul masjid. Iya jua. Napa jan itu jua imbah asar sembahyang? Orang tahiyatul masjid. Apalagi sabab mutaqaddim. Sujud syukur lain sembahyang lah. Nah, nang kada boleh itu sabab mutaakhir. Sababnya itu di belakang. Gawi dulu salatnya, sebabnya nyusul. Nah, ini kada boleh digawi di waktu nang lima tadi. Seperti apa salat? Salatnya, Pak? Nah, apa? Hajat tu mutaqarin weh. Hajat sudah mutlak sudah. Salat ngapa ya? Musafir. Nah, musafir. Salat musafir itu kan salat dulu hajat, sebabnya nyusul musafir. Itu aja pang rasanya kasusnya. Ada lagi lah sebab mutaakhir nih. Sebab mutaakhir nih. Yang musafir. Jadi nak tulak ke mana-mana sembahyang dulu di rumah. Sembahyang. Insya Allah diberi kemudahan di perjalanan tu lah. Ibarat kimpis ban, Pak Yai, kada jauh pada tambal ban. Nah, besangu cocok aja di bawah lapak. Di pucuk besangu. Nah, insya Allah diberikan kemudahan tadi perjalanan itu. Bislah. Kemudian wa man lam yajid ma'an wala turaban, kayapa hukumnya? Lazimahu an yusalli fil fardi wa yu'id. Orang nang kada beisian banyu lawan tanah, maka inya wajib bagi inya itu sembahyang fardu dan nanti mengulang. Iya jar urang tu li hurmatil waqti. Lah, kada menemukan air dan kada menemukan tanah, atau orang tu air ada tapi berhalangan, berhalangan, tanah kadada di pesawat, ya kan? Di pesawat, hurmatil waqti. Nah, atau banyu ada, tanah ada, tapi kada kawa menggunakan. Seperti apa? Orang luka bakar. Kan kada kawa kana tanah, kada kawa kana debu, kan kada kawa, dan kada kawa kana banyu. Sudah, li hurmatil waqti. Atau inya kada luka bakar, kawa haja kulitnya gitu menyampaikan, ya lah. Nah, cuman baudu kawa, baudu kawa, kawa baudu tuh. Apa lagi? Baudu kawa, tayamum kawa jua. Cuman ada li hurmatil waqti. Apa ya? Orang sakit, sakit apa? Orang nang memakai katitir. Katitir, tahu katitir? Katitir tuh be. Siapa katitir? Yang handak dicoba-coba lah. Orang garing, pala zakar, kada mau bekamih, dimasukkan selang. Ini mengandung najis lah. Selang di dalam tuh najis, nang bawa najis kada? Sah dah sembahyangnya? Kada kawa. Cabut jar. Mencabut ngitu kada nyaman-nyaman mencabut. Memasukkan tuh sakit, sakit lagi mencabut bae. Sakit, jadi lebih baik digenakan, sebengkak-bengkaknya hakun menggenakan. Sakit menyandang bangkak tuh meh, hakun menggenakan, merasakan bengkak ketimbang cabut pasang tuh. Nah, bajalan sakit apa sakit? Tuh guru Yuni tuh sadang menyandang tuh, lawas banar kaya itu, teh rancak kaya itu nah. Jadi ini membawa najis. Ya kan? Makanya sembahyang itu li hurmatil waqti. Nah. Atau mau puang pang imbah dimasukkan belum bekamih-kamih lagi. Kosong. Salah sembahyangnya. Kada sah jua. Kenapa? Karena ini berhubung dengan najis yang di dalam sini kan najis. Nah, takaluar terhubung dengan najis yang di luar. Naudzubillah lah, mudahan jangan ditamuakan kita penyakit aja. Biar kita lah, yang penting sehat. Nah. Biar banyak duit. Terdapat guru Izhar ini. Eh, Pak, adakah? Gara-gara pang jago tangan itu biasa-biasa aja bapandir. Kada perlu. Adakah pian keluhan sakit ini, sakit ini, sakit ini? Jaku, Allah Ta'ala tahu jaku aku kada baduit. Mun garing kada aku baubat. Jadi aku minta sehat aja sudah. Ah, minta saja. Lain cukup pian banyak duit. Pian kada apa-apa garing. Eh, jangan jua aja. Doakan aja, mudah-mudahan sehat kita. Anaknya sehat, masya Allah. Mudahan sehat kita. Rokok daras ya kalau tapi sehat. Urang baroko itu paru-parunya kuat, nah, jantungnya kuat. Seandainya jantungnya lemah, parunya bocor atau apa, kada kawa baroko kalinya. Jadi itu indikasi urang baroko tuh paru-parunya kuat. Allahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.